Satu. Buka pintu. Kongkha hong in. Dua. Tutup pintu. Kongkha kik in. Tiga. Buka lampu. Mai hong in. Empat. Tutup lampu. Mai kik in. Lima. Bos adakah? Na boss pa om hia? Enam. Belum sampai. Hong tung nai lo. Tujuh. Dia pergi makan. A ne a pai laitak hi. Delapan. Sudah balik. Ciah khin ta. Sembilan. Awak dari mana? Koi pan hong pai na hia? 10. Saya dari. Kua gam pan hong pai hing. 11. Sapu sini. Munfiat in. 12. Angkat ini. Hih dungto in. 13. Mari sini. Hiah hong pai in. 14. Pegang ini. Hiah na letsak in. 15. Jangan sentuh ini. Hihte laung kei in. 16. Susun ini. Hihte gual in. 17. Kerja baik-baik. Na hoih tak som in. 18. Jangan malas. Tadah lua kei in. 19. Cuci ini. Siangsak in. 20. Selepas itu laplah. Nul siang masa in. 21. Jangan hisap rokok. Satap kei in. 22. Jangan makan sirih dalam kedai. Sai sungah kun zahai kei in. 23. Jangan selalu pergi tandas. Zun buk pai pahpah kei in. 24. Jangan cakap masa kerja. Nasep laitak topo lo ding. 25. Mula kerja tapat masa. Hun mantakin nasem in.